Hebat ini kaisa asomsa olai bama phamen kaisa reason tongo abo hangke mo hai buku khorosano buku khorosa bo belai ke chuba mo nangi tongkha bono chuba nani bagi nai tini olai phemo sapung tini samung tango means ani je official samung tini khumung tangno kotor thangka tayar kebang mani samung je tongo abo samung khalaibai kasing no phai tukui pai dro an kaisa allergy tongo mokolo tina mokol kasak ni hambagi kabangku borno sayar wasugo hambagi mas sigang no saharum saimare kaje an tukui pai dro tukui mo log ke an mokol kisa kasak ni allergy sapsa tongo ko kre ang jora kabang tonglak laibo tinin olai ma phamen ke buku khoroksa bini kami hinggang ke sini khwai amsani buku ilaru de borma bo sal kuduk ma rominai kaisa saksai ne bagi bok tau thongarap kalaijak bini belai kino kebo mo phaijak bisma kaisa tang bini hinggang bini mo ilaru de borma kami hinggang ke Wadalong bari post office hingke Ramdoyal bari Kollanpur PS ambini mung sapiro ilaru de Borma kami Wadalong bari post office Ramdoyal Kollanpur khoi anteni jeng kebang mano Facebook logo hay keba YouTube logo sungguh kebang ma suba mung saninai sini bubagrano hay keba sini tabu pipramo thani adong rogno suba mung sankhoro au borogno chubai mankha hanke to belai do kaham ko pheba tabu chini bubagrabo belai no bo tau samung paile horle angma kungui tongman jora tai bini sakbo belai hamia tai sing jotono chini edisi hapang hunde jotono sing mansa chubaui tongo thangnai pheba jot debak thayono jeng bubagra no kisa langla dekhe belai chao bebak thani wono sing bubagra no phasing no sing dagare ro harke to engya ang sananel ko obahaise nung ang bo sini dokhano hamjago hanbagis nung ang bo kisa subana ni baginai segangi phagya hanki belai kheno hamnai tei chubai butong ang chubaya hani samani okogya kabang ma bororo baksaka ba mung no hui toninai chubawo baksaka ba sakbai thangi chubayo baksaka ba direct bini keboni account je hamya ba chuba mung samnai bini account thanginai direct account ra dairo hol chubawo kebo khawa nugjago kebo nugjaga hapang ni bisin tebo kabang ma bororo chubawo bubagra to chubawo ang sananai make sing phadi tini obuku ilura de bormano sing kisa bini chaya jorawo bo thongaro klaijak khanbai bini o chaya jorawo phadi sing bono kisa khabai khubai jotno na ang koijawo sing bono kisa chuba laijawo no bo boni se sigang bo srang satiwo tuibo bolu no sakha koikha haipon bo ano personally bo angbai bo contact khlaike tai bo personally sawo je tapsujara mungsa chuba mumanya kho hanbagi ang
저또 디프라사 저또 루고로 카카 함다 혹대 부국 선어 거이네는 무슨고 파리생 부국 이루라 데포르마노 쭈발에는 베니 링 제제 주방 베니 디테일스 ogna kakano ano singi mano bini bank details manka ang facebook o di nai bini bank details te bini kumaro ang riri nai ke ang sakbai thang bono busuk subai man nai nai tai sini edisi hapangni engibo bono busujo te jubai mano ang abono bo sakbai thang no ang chaitok nai tamni hinba angke tabu bini je bo amchaini aro ni subjournal tong abono tasai claimant bisin dike aro ni subjournal ni chairman no ba ang koinai to sakbai thang bo kisa subatan bini hapang ni bisin di bisin subai me tai jini je khaka ham lo boro ayang amchani boro temung o ani facebook live no nai tongke ebake amchani ko norok saimai tongke eba tabung no khana kan ke kisa ko thangi chuba jabadi thangi chubai maya phono kisisa bini bank account ni bising dikon boro rang ro kisa dawai chubadi tai borom gnang sini sports minister borom gnang sohel debroma bonobo ang koinai tamnimba ayang khoi amjani klayobo tai sini chittoranjan debroma bonobo ang koinai tangi ang sakbaitong tangi bono sanai je bono kisa suba mongreman bagi sini obukuma bo kalai kino bini langma derawe bo kalaijak tai bono cobaran bagi ge haina hai jotto takku buku amani babani soman ani saksala ani kising mare sono ang koi sajawa phari sing kini obukuk no kisa coba laijawana bukung ni bum ang haina hai safiro bukung nu mungke ilaru de borma wadalong badi kollanpurni khwai bonusang kisa coba laina ani all live je nai taniro takku bukung koi nai please noro bono coba makan pelai kena haina hai joton mukhul menai ani all live no awal mata